It-tenor Malti Joseph Calleja offra spettaklu kif jagħmel kull sajf, din id-darba akkumpanjat mill-istilla Taljana Claudio Baglioni, il-kantanta Ingliża rebbieħa tal-X Factor Leona Lewis, il-kantant tal-opri minn Wales Brian Terfel u ċkejkna Federica Falzon. Dawn flimkien ma' sem impeccabbli tal-Orkestra Filarmonika Nazzjonali taħt id-direzzjoni tal-Maestro Paul Bateman u l-kor ta' tfal ta' Joseph Calleja. It-tenor Malti kanta siltiet waħdu bħalla Dolcissima Effige u Gladiatore, fil-waqt li jagħmel duetti bħal Torna Surjento ma' Baglioni, The Prayer ma' Leona Lewis, Granada ma' Terfel u In Amore ma' Federica Falzon. Ma setax jonqos li Baglioni kanta diski tant magħrufin ma' segwaċi tiegħu bħal Strada Facendo, E tu, La vita e adesso, Via u Mille giorni di te e di me. Il-pubbliku laqa lil Leona Lewis b'entużjażmu kbir waqt li kantat kanzunetti bħal Bleeding Love, Better in Time u A Moment Like This. Asserata fl-isfond tal-Knisja tal-Furjana u l-lob tan-nar li kompla sebbaħ l-atmosfera, Leona Lewis għażlet libsa sewda u oħra bajda tleq. Federica Falzon li se tirrappreżenta lil pajjiżna fil-Junior Eurovision Song Contest spikkat fis-sempliċità fl-għażla tal-biesa iżda bħal dejjem impressjonat bleħina. Qabel il-kant intwerew siltiet osra tal-protagonisti għamlu diversi attivitajiet f'pajjiżna. Fosthom Leona Lewis fuq dajsa bejn sema u ilma u Brian Terfel f'ħanut li bih il-pastizzi. Intwerew ukoll siltiet minn wara l-kwinti u dettalji minn xenegġaturi tipiċi Maltin.